Molo wethu Charge. Molo sisi nawe. Charge, ndize apha mani ne. I think ndine-problem. Ndicinga uba ndimithi. So sister, yema sister. Uza apha kuba upregnant okanye uza kuba ucinga upregnant? Ndicinga uba ndimithi. Mandithi ndiyacinga uba ndimithi. Charge, khona utshayisa ngabani ixesha apha? Awaya le uyizele apha subuza mna ixesha uba mna nditshayisa ngabani ixesha, sundibuza loo nto mna. Khona ugqibeleni uniya exesheni wena? Oh, now ufuna ukwazi lam ixesha. Undiphoxile ngelakho ixesha. Awabi nalo ixesha londiphendula xa ndibuza ngelam ixesha. Ngoku ufuna mandikuxelele lam ixesha uba ndigqibeleni uniya exesheni. Never. Sister, akwazi ukuthi mna ndingakubuzi ngexesha, mna ndiza kubuza ngexesha because lixesha eli ulibhodileyo elibangela uba ubambe ixesha loba uze apha. So suthi kum mandingakubuzi ngexesha ekubeni kubona ukwazile uba ube nexesha loba uze apha. Ndikubuza ngexesha ndithi ugqibele nini uba sexesheni? Soze ndikuxelele loo nto kaloku bhuti. My sister, unenkani. Jonga, into endizayenza ndiza kubhalela iipilisi zoyeka ucinga. Ndikuzise apha kukucinga uba umithi. So ndiza kubhalela iipilisi zoba uyeke ucinga. Bhalela iipilisi zoba ndingacingi. Yhe bhuti, ndihlole. Ndihlole bhuti. Sundixoba ndibhale iipilisi zoba ndingacingi. Ndihlole ubana umchamo, ujonge umchamo, ujonge zonke izinto ezijongwayo uba ndimithi na okanye kutheni na. Sundixelele buza ndibhale iipilisi. Bhalela iPanado times 3 a day. Panado bhuti. Bhuti woyisakele. Masithi woyisakele kondinceda ne. Then xa uthe washo uba umithi uze ngapha because awufuni undixelela ugqibeleni nini exesheni mos.